Yohaannisi Ajuuja. Yohaannisi Ajuuja fooliishsho 1. Tini Yesuusi Kiristoosi ajuujaati. Muli yanna giddo ikkanno coye soqqamaanosira leellishanno gede Maganu uyinosite. Kiristoosino sokkaasincho soye soqqamaasinchisi Yohaannisira kulino. Yohaannisino afino coye baala Maganu qaalenna Yesuusi xawisino halaale farci'rino. Kuni coyi baalu muli yanna giddo ikkanno daafira konne himanu qaale nabbawannohu baraarinoho. Konne qaale macciishshitannorinna kunni maxaafi giddo borreessinoonniha wonshitannori baraadhinoreeti. Yohaannisiwiinni Issiyaho nootera lamente beetekiristaanera noohu hee'rinohunna daanno Maganiwiinninna ayirradu barcimisira albaanni noo ayyaanna lamentewiinni reyotenni ka''atenni umiha ikkinohu ammanamino naqaashshenna uullate mootoolla gashshaancho ikkinohu Yesuusi Kiristoosiwiinni eltonna keeru iillo'ne. Baxannonkehura mundeesinni cubbonke hayishshinonkehura Maganu Annisira soqqammeemmo gede qeesootu gashshoote assinonkehura Yesuusi Kiristoosira hegere hegerera ayirrinyunna wolqa ikkitosi. Hamii'ni. Kuneeti gomichunni daanni no. Qassusiri nafa gattukkinni mannu baalu ille la'annosi. Baattote aana noo manni baaluno iso lae hururame wi'lanno. Yinoonnirino ikkanno. Hamii'ni. Noohunna hee'rinohu daannohuno wo'manka dandaanno Magani Kaaliiqi albihunna gedensihu aneeti yaanno. Ki'ne ledo Yesuusi qarra, gashshootesinna cincasi beeqqeemmohu ani rodii'ne Yohaannisi, Maganu qaaliranna Yesuusi naqaashshimma daafira Fiximo yinanni giddichora noommo. Mootichu barra Qullaawu Ayyaani aana'ya hee'reenna badhe'yaanni xurumbu luuli gedeetenni lowo huuronni, La'anni noottore maxaafaho borreessite Efesooni, Semirineesi, Phergaamooni, Tiyaxiroosi, Serdeesi, Filidelfiyahonna Lodooqiyaho nootera lamalante beetekiristaanera soyi. Yiie. Coyi'riehu ayetiro afammora badhe hige caaqqi yeemmo woyite, culkunni seekkinoonnire lamala caabbiyye worranni uduunne afummo. Hakko uduunni mereero manchi beetto lawannoha afummo. Isi hunda iillitinota seeda uddano uddire no. Gagasoho culku hiito usudhe no. Umisi dananchi waajjo shaallichaho. Illesino giirate buwani gedeete. Lekkasi giiratenni daashshinihu gedensaanni fiinoonni camo labbanno. Huurosino lowo wayi foonchi gedeete. Qiniiticho angara lamala beeddakko haa're no. Afiisinni lamenka wido iibbitino bise fultu. Albisino barru taali arrishsho gede xawanno. Iso laummo woyite reyino manchi gede ikke lekkasi hunda uummo. Isi kayinni qiniiticho angasi aana'ya wore, Waajjitooti! Umihunna gedenihu heeshshonnihuno aneeti. Kunni albaanni reyommo, xa kayinni kune hegere heeshshoha ikkoommo. Reyotenna jeennaatu roorre anga'ya no. Kunnira la'anni noottoha xa noohanna kunni ka'a daara nooha borreessi. Qiniiticho anga'yara la'anni noottori lamala beeddakkonna culkunni seekkinoonnihu lamalu caabbiyye worranni uduunni tiro kunninni aante noote. Lamala beeddakko lamalante beetekiristaane sokkaasineeti. Culkunni seekkinoonnihu lamalu caabbiyye worranni uduunni lamala beetekiristaaneeti. Yiie. Yohaannisi ajuuja fooliishsho 2. Hakkunni gedensaanni Efesooni katamira noo beetekiristaane sokkaasinchira qiniiticho angara lamala beeddahe haa're noohu lamalunku caabbiyye worranni uduunni mereero haramannohu loosokkinna daafurokki. Cincakkino afoommo. Bushuulle sammi yite la''attokkita soqqamaasine ikkitukkinni ninke soqqamaasinete yitannore fonqolte la'e kaphaasine ikkansa badoottota afoommo. Cincootto, su'mi'ya daafira hifatittokkinni qarra adhootto. Ikkollana mittu misheemmohe coyi no, albiha baxillekki agurootto. Kunni albaanni hiikko noottohu uwoottoro qaagi. Aagintaabbe higge aguroottoha albi loosokki loosi. Hatto ikka hoogittoro kayinni dayemmohe. Aagintaawa giwittoro caabbicho worranniha darginni haare hooleemmo. Ikkirono mittu galantannihe coyi no. Hakkuno ani giweemmoha Niqolootu looso giwootto. Qullaawu Ayyaani beetekiristaannate yaannore macca noohu macciishsho. Qeelinohura Maganu qixxeessino gannatera noota heeshshote haqqicho laalo itara fajjeemmosi yiino yite borreessite soyi. Semirneesi katamira noo beetekiristaane sokkaasinchira ree kae heeshshonniha ikkinohu albihunna gedensihu qarrakkinna buximakki afoommo. Ikkollana ati dureessaho. Ayihude ikkitukkinni ninke Ayihudete yitannori Sheexaanu gaamora miilla ikkitinori xontannohe xono afoommo. Amadahera noo qarra waajjitooti. Kuneeti jifantinanni gede ki'ne giddonni mito mito Sheexaanu usuru minira eessa'neraati. 10 barra qarra adhitinanni. Reyote geeshsha ammanantinoonnire ikke, heeshshote ba'latto eemmo'ne. Qullaawu Ayyaani beetekiristaannate yaannore macca noohu macciishsho. Qeelinoha layinkimeeshshi reyo digawajjitannosi yiino yite borreessite soyi. Phergamooni katamira noo beetekiristaane sokkaasinchira lamenka afoo iibbitino bise noosihu Sheexaanu gashshe noo gobbara hee'rattota afoommo. Anera ammanaminoha Antiphaasi Sheexaanu hee'rannowa ki'ne katamira shini woyite nafa su'ma'ya seekkite cu'mirootto. Amma'nakki facci assite diagurootto. Ikkollana misheemmohehu mitu mitu coyi no. Hakkuno Beleaami roso adhinohu shiimu manni mereero'ne no. Beleaami Israeelete manni kaphu magannara kakkalloonniha itannonna fooranno gede Baalaaqira mala uyino manchooti. Niqolootu roso adhino mannino mereero'ne no. Kunni daafira aagintaabbe higi. Hatto ikka hoogittoro rahe atewa daye afii'yanni fultanno bisenni insa qaseemmo. Qullaawu Ayyaani beetekiristaannate yaannore macca noohu macciishsho. Qeelinohura maanxeenna heedhannota menna yinanni sagale eemmosi. Haaro su'ma aanaho borreessinoonniha waajjo kincho eemmosi. Adhannohu ka'a konne wolu ayino diafanno yiino yite borreessite soyi. Tiyaxiroosi katamira noo beetekiristaane sokkaasinchira giirate buwano labbanno ille noosihu giiratenni daashshinihu gedensaanni fiinoonni camo labbanno lekkahu Maganu beetti loosokkinna baxillekki amma'nakkinna soqqanshokki cincakkinna albinni roore loosootto looso afoommo. Ikkollana mittu misheemmohe coyi no. Hakkuno ani himanaanchote yitannota Elzaabeeli sammi yite agurootto. Ise soqqamaano'ya foortannonna kaphu magannara kakkalloonni sagale ittanno gede assite sorisiissanno manchooti. Isera cubbose aagintaabbe higganno gede yanna oommose. Ise kayinni foorre agurte higa dihasidhino. Kunnira qarru ma'na aanira qoleemmose. Ise ledo foortannorino ise ikkitowiinni aagintaabbe higa gibburo lowo qarri giddo tugeemmonsa. Oososeno reyotenni qorichisheemmo. Beetekiristaanna baala mulenna mudukko laeemmo Magano ikkoommota affanno. Mittu mittunkura loosi'ne garinni eemmo'ne. Ikkollana Tiyaxiroosi heedhinanniri gamisu konne roso diadhitinoonni. Wolootu Sheexaanunniha go'le noo coye yite rosiissinoha adhitinoonnikki daafira wole duha diduhisiiseemmo'ne. Ikkollana ani daammo geeshsha noo'neha seekkitine cu'midhe. Qeelannohanna ani hedoommore gawalote geeshsha iillishannoha dagate aana moohiseemmosi. Isi siwiilu siqqonni gashshannonsa, doru uduunni gede asse cancanannonsa. Tini roorre ani anni'yawiinni adhoommote gedeete. Soodimari bakkalchono eemmosi. Qullaawu Ayyaani beetekiristaanete yaannore macca noohu macciishsho yiino yite borreessite soyi. Yohaannisi Ajuuja fooliishsho 3. Serdeesi katamira noo beetekiristaane sokkaasinchira lamala Maganu ayyaannanna lamala beeddahe noosihu loosokki afoommo. Su'ma lubbotenni nootto, kayinni reyottoho. Loosikki Magani'ya albaanni guuta dikkinona baqqi yii. Reyara rahe noo coyeno gatisse kaajjishiri. Kunni albaanni rosiinsoonniherenna kulloonnihere qaagi. Agadhi, aagintaawi, baqqi yite agadha hoogittoro kayinni mooraanchimma dayemmohe. Ma yannara dayemmohero horonta diafatto. Ikkollana uddanonsa xursiisidhinokkiri Serdeesi shiimu manni ate ledo no. Insa ane ledo ha'ra maltinonsare ikkitino daafira waajjo uddano uddidhe ledo'ya hadhanno. Qeelinohu hattonni waajjo uddano tuulatanno. Su'masino heeshshote maxaafi giddonni dihuneemmo. Anni'yanna sokkaasinesi albaanni farci'reemmosi. Qullaawu Ayyaani beetekiristaannate yaannore macca noohu macciishsho yiino yite borreessite soyi. Filidelfiyu katamira noo beetekiristaane sokkaasinchira waalcho fannanniti Daawiti qulfe noosihu qullaawunna halaalaanchu coyi'rino coyeti. Isi faninoha ayino dicufanno, isi cufinohano ayino difananno. Loosokki afoommo, kune ayino cufa dandaannokkiha fa'namino waalcho albakkiinni woroommo. Wolqakki shiima ikkitinota afoommo, ikkirono qaale'ya agadhootto, su'ma'yano dikaadootto. Ayihude ikkitukkinni ninke Ayihudete yitannori Sheexaanu gaamo miilla ikkitino kaphaasine albakkiinni dagge lekkakki hunda ubbe ani baxoommoheta affanno gede asseemmo. Cincatto gede kuloommohe coye agadhootto daafira anino tenne baatto aana noo manna baala jifate kalqe baalate aana daara noohu qarru barrinni gatiseemmohe. Kuneeti rahe dayemmo, ayino ba'lattokki adhannohekki gede nooheha seekkite cu'miri. Qeelinoha qullaawa mine Magani'yahura tuuqo asseemmosi. Hakkunni ka'a hakkiinni horo difulanno. Magani'ya su'ma Magani'yawiinni gordunni daannohunniha haaru Magani'ya katami Yerusaalamennihu su'manna aneha haaro su'ma aanasi borreesseemmo. Qullaawu Ayyaani beetekiristaannate yaannore macca noohu macciishsho yiino yite borreessite soyi. Lodooqiyu katamira noo sokkaasinchira hamii'ni ikkinohu ammanaminohunna halaalaanchu naqaashshichi Maganu kalaqino kalaqamira kaima ikkinohu loosokki afoommo, woy diqiidootto woy diiibbootto. Qiidoottoro woy iibboottoro woyyate. Iibbittokkinni woy qiidittokkinni mulla gammuutte nootto daafira afii'yanni tufe hunammoheraati. Ani dureessaho, lowo jiro nooe, xeinoeri mitturino dino yaatto. Gadadaamo, hawaaxama, buxicho, illiweelonna mullicho ikkoottota kayinni diafootto. Dureessa ikkatto gede giiratenni daashshinoonni culka, teedakki diphate waajjo uddanonna la'a dandaatto gede illete xagichono anewiinni hidhattora seejjeemmohe. Ani baxeemmoha baala seejjeemmo, qorichisheemmono. Kunni daafira diinaggaawoottoha ikki, cubbokkino aagintaawi. Kuneeti ani nafara uurre woshsheemmo, ayino huuro'ya macciishshe cufana faniero isiwa e'eemmo, sagaleno lamunku mitteenni inteemmo. Ani qeelle adhe anni'ya ledo ayirradu barcimisira ofollummonte gede, qeelinohu ane ledo ayirradu barcimi'yara ofollanno gede asseemmosi. Qullaawu Ayyaani beetekiristaannate yaannore macca noohu macciishsho yiino yite borreessite soyi. Yohaannisi ajuuja fooliishsho 4. Hakkunni gedensaanni kune gordoho fa'namino waalcho afummo. Umo macciishshummo huuro xurumbunnite gedeeti. Amo kawa fuli, kunni ka'ira ikkara noo coye leellisheemmohena yitue. Hakkawoyintenni Qullaawu Ayyaani aana'ya hee'reenna kune iima gordoho mittu ofolle nooha ayirrado barcima afummo. Ayirradu barcimi aana ofollinohu dana duumunna haanju dilqi gede xawannoho. Ayirrado barcima wara'a yite xabbanno magani seemo doyissite no. Ayirrado barcima 24 wole ayirradda barcimma doyissite no. Tenne barcimmara waajjo uddano uddidhinorinna umoho culku ba'latto wodhitinori 24 geerri ofolte no. Ayirradu barcimiwiinni belequ, banqonna gugatto fultu. Ayirradu barcimi albaanni lamalu caabbichi buwanni no. Hakkuri lamala Maganu ayyaannaati. Ayirradu barcimi albaanni co'o yee xalalinohu hincilaallotenni seekkinoonni baara lawannorichi no. Mereeroho ayirrado barcima doyissite albaanninna badheenni batinye illuwa noonsari 4 kalaqami no. Umi kalaqami doobbiicho lawanno, layinkihu booto lawanno, sayikkihu alba manna lawanno, shoolkihu buuwanni noo allamurcho lawanno. Shoolunku kalaqami mittu mittunku 2 qoolla afidhino. Qoolu giddoyidi nafa gatikkinni illuwa wo'mitinoho. Hashshano barrano fooliishshidhukkinni Qullaawu, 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 hee'rinohu, noohunna daannohu, wo'manka dandaannohu Mootichu Maganu yite faarsitanno. Kuri kalaqami ayirradu barcimira ofollinohuranna hegere geeshsha hee'rannohura ayirrinye, guweenyanna galata uyitu yannara 24 geerri ayirradu barcimira ofollinohura albaanni kumbuulte hegere geeshsha hee'rannoha guwissu. Ba'lattuwansano ayirradu barcimi albaanni worte, Mootichankenna Maganonke, baalanka kalaqoottona kalaqamanno gede assoottohunna heeshshoottohu ateetina atera ayirrinyu, guweenyunna wolqa ikkitohe yitanno. Yohaannisi ajuuja fooliishsho 9. Ayirradu barcimira ofollinohu qiniiticho anganni amadinoha giddoonninna gobbaanni borreessine lamala sumuda sumunde cunfoonniha xaanxoonniha borrote goga afummo. Mittu jawaatu sokkaasinchi qoonqo naggi asse, Sumundoonni sumuda tiranna cunfoonniha xaanxoonni goga fana dandaannohu ayeti? yee lallawe coyi'ranna macciishshummo. Ikkollana gordu iimano baattote aanano woy baattote woroonni xaanxoonniha borrote goga fananna giddo nooreno la'a dandiinohu dino. Xaanxoonniha borrote goga fana woy giddo nooreno la'a dandaannoha mittono hoongoonni daafira hururame wi'lummo. Hatte yannara geerru giddonni mittu, Wi'litooti, kuneeti Yihudu gare ikkino doobbiichi Daawiti rumushshi qeelle adhino. Isi lamalanka sumuda tiranna xaanxoonni goga fana dandaanno yiie. Hakkunni gedensaanni ayirradu barciminna shoolunku kalaqami mereeronna geerru giddo gorraminohu gede ikke uurre noo gerecho afummo. Kunni gerechira lamala buuddanna lamala ille noosi. Illuwanna buudda gobba baala sonkoonniti lamalanti Maganu ayyaannaati. Gerechuno mare ayirradu barcimira ofolle noohu qiniiticho angara amade nooha xaanxoonni goga haa'ri. Xaanxoonniha borrote goga haa'rita shoolunku kalaqaminna 24 geerri gerechu albaanni kumbuultu. Mittu mittunku anga bagana haadhe no. Qolteno qullaawu manni huuccatto ikkinohu hixaanu giddo wo'minoha culkunni seekkinoonni uduunnicho amadde no. Insa Xaanxoonniha borrote goga haa'rate sumudano tirate maloottohu ateeti. Gorramoottona mundeekkinni gare baala, addi addi afoo coyi'rannoha baala, gosanna sircho baala wodde Maganinkera soqqantanno gede qeesootu gashshoote assoottona gobbano gashshitanno. Yitanni tenne haaro faarso faarsitu. Laummo woyite ayirrado barcima shoolenka kalaqamanna geerra doyissite uurrite noorita kiirre fullannikkirita kumu kumi sokkaasine huuro macciishshummo. Qoonqonsa naggi assite, Gorramino gerechi wolqa, jiro, hayyo, jawaante, ayirrinye, guweenyanna galata adha maltinosiho. Yitanni faarsitu. Gordohonna baattote woroonni baaru giddo noo kalaqami baalu, giddonsa noohu lubbo afi'rino kalaqami baalu, Galatu, ayirrinyu, gaamaarrenna wolqa hegerenni hegere geeshsha ayirradu barcimira ofolle noohuranna gerechoho iillito. Yitanni faarsitanna macciishshummo. Shoolunku kalaqamino Hamii'ni yitu. Geerruno kumbuulte magansidhu. Lai. Yohaannisi ajuuja fooliishsho 2. Hakkunni gedensaanni gerechu lamalu sumudi giddonni umi sumuda tiranna afummo. Hatte yannara shoolunku kalaqami giddonni mittu banqote gede xadhitanno qoonqonni Dagge lai yaanna macciishshummo. Laeemmo woyite alba'yaanni waajju farashshi no. Gulufe noohu anga digaana adhe no. Ba'lattono uyinisi. Qeelle adhe hee're wole qeelle adhate fuli. Maganu gerechi layinki sumuda tiri woyite layinki kalaqami Amo yaanna macciishshummo. Wolu duumu farashshino fuli. Farashsho gulufe noohura gobbate aaninni keere hunanno gedenna mannu mimmito gudanno gede assara roorre uyinisi. Lowo biseno uyinisi. Sayikki sumuda tiri yannara sayikki kalaqami Amo yaanna macciishshummo. Hakkiicho kolishsho farashsho afummo. Farashsho gulufe noohu keenaasincho anga haa're no. Shoolunku kalaqami mereerinni mittu barri loosi kirira kiilote darate ikkitanno qamadenna mitte kiilonna darate ikkanno hayixe calla uyinona. Ikkirono zayite fulanno ejersanna woyinete haqqicho gawajjitooti. Yaanna macciishshummo. Shoolki sumuda tiri woyite shoolki kalaqami Amo yaanna macciishshummo. Hakkunni gedensaanni boora farashsho afummo. Gulufinohu su'ma Reyo yinanni. Jeennaatu hoodesi ha'ranni no. Reyotenna jeennaateho baattote aana noo manni giddonni shoolki anga bagadu, hude, dhibbunna moichu gudanno gede roorre uyininsa. Ontikki sumuda tiri yannara Maganu qaale kultinohuranna farcidhino daafira shinoonni manni lubbo kakkalote dargira woroonni afummo. Tini lubbuwa qoonqonsa naggi assite, Qullaawunna halaalaanchu wo'manka dandaatto mootichi baattote aana hee'ranno manna qorichishattokkihunna mundeenke daafira rabbisattokkihu mamooti geeshshaati? Yitanni raartu. Mittu mittunkura waajjo uddano uyininsa. Shinanniri insa gedee soqqamaanotinna roduuwinsa kiiro wo'mita geeshsha shiima yanna fooliishshidhe agartanno gede kullinsa. Leelki sumuda tiri woyiteno laummo. Hatte yannara baatto milli yitu. Arrishshono xitu gede kolishshidhu. Aganuno co'o yee mundeete gede duu'mi. Beeddaheno lowo bubbe bubbisse balase shashshaffeenna le'inokki laalo giggiltannohu gede ikkite giggiltu. Gorduno xaanxoonni gogi gede ikke xaaxame bai. Ilaallanna giddichuwa noo darginni ka'e ba'u. Baattote aani mootoolla, gashshaano, gaadaannuwa, dureeyye, wolqaataammu, mannu baalu, borojjunna biilla goddate giddonna ilaallate aana noo kinna qarra maaxantu. Ilaallatenna kinnate Ayirradu barcimira ofolle noohu albinninna Gerechu hanqinni aananke ubbine maaxxenke. Rooriidihu hanqinsa barri dayinona gate afannohu nooni? yitu. Yohaannisi ajuuja fooliishsho lamala. Hakkunni gedensaanni shoole sokkaasine baattote aana shoolunku ragira uurrite shoolente bubbe giddonni mitte no baattote woy baaru woy hiitte haqqe aanano bubbissannokki gede amadde hooltu. Heeshshote Magani sumuda anga haa'rinoha wole sokkaasincho soojjaatinni daanna afummo. Isi baattonna baara gawajjitara roorre uyinoonninsariwa shoolente sokkaasinewa mare qoonqosi naggi asse, Maganinke soqqamaano albira sumuda worrammo geeshsha baatto woy baara woy haqqe gawajjitinoonte. yee raare kuli. Hakkunni gedensaanni sumundoonni manni kiiro macciishshummo. Israeelete gare baalante giddonni sumundoonni manni kiiro 144,000ti. Yihudu garenni 12,000, Roobeeli garenni 12,000, Gaadi garenni 12,000, Aseeri garenni 12,000, Niftaaleme garenni 12,000, Minaase garenni 12,000, Simi'ooni garenni 12,000, Leewi garenni 12,000, Yisaakoori garenni 12,000, Zaabilooni garenni 12,000, Yooseefi garenni 12,000, Biiniyaami garenni 12,000 manna sumundoonni. Hakkunni gedensaanni kuneeti ayeno kiira dandaannokkiha lowo manna afummo. Kuni manni gosa baalatenni, gare baalatenni, fiixu fiixunkunninna addi addi afoo coyi'ranno manni giddonni gamba yiinoho. Insa waajjo uddano uddidhe saattu daro anga amadde ayirradu barcimiranna Gerechu albaanni uurrite qoonqonsa naggi assite, Gato ayirradu barcimira ofollino Maganitenna Gerechunnite. yitu. Maganu sokkaasine baalanti ayirrado barcima geerranna shoolenka kalaqama doyissite uurrite no. Ayirradu barcimira albaanni guluphite umonsa heeshshi assite Magano magansidhanni, Hamii'ni, guweenyu, ayirrinyunna hayyo, galatu, gaamaarre, wolqanna jawaante hegerenni hegere geeshsha Maganinkera ikkito. Hamii'ni. yitu. Geerru giddonni mittu ane, Kuri waajjo uddano uddidhinori ayeooti? Hiikkiinni dagginoreeti? yee xa'mie. Anino, Mooticha'ya ati afootto yuummo. Isino, Kuri lowo qarra qeelte fulte dagginoreeti. Uddanonsano Gerechu mundeenni hayishshidhe waajjo assidhino. Kunnira ayirradu Maganu barcimira albaanni uurrite hashshanna barra qullaambesi mine soqqantannosi. Ayirradu barcimira ofollinohu dukkana guggushshannonsa. Kunni ka'a dihudidhanno. Digoodhanno, arrishshono digantannonsa, iibbilluno diqarrisannonsa. Ayirradu barcimi mereero noo Ge'rechi allaalaanchonsa ikkanno. Heeshshote buicho waare massannonsa. Maganuno hindiiddo baala illensanni feyannonsa. Yiie. Yohaannisi ajuuja fooliishsho 8. Ge'rechu lamalki sumuda tiri woyite saatete darate wo'ma gordu sammi yii. Maganu albaanni uurritannore lamala sokkaasine afummo. Insara lamala xurumba uyininsa. Hakkunni gedensaanni wolu sokkaasinchi daye culkunni seekkinoonniha hixaana giirranni uduunnicho haa're daye kakkalote dargi mule uurri. Qullaawu manni baalu huuccatto ledo shiqishanno gede ayirradu barcimira albaanni noohu culkunni seekkinoonni uduunnichi aaninni haa'ne lowo hixaana uyinisi. Hixaanu wiliile qullaawu manni huuccatto ledo sokkaasinchu anganni Maganu albira fultu. Hakkunni gedensaanni sokkaasinchu hixaana giirranni uduunnicho haa're kakkalote darga noo giira giddo wonshe uulla tugi. Banqo, beleqo gugattonna baattote shafama ikki. Lamala xurumba anga adhitinori lamala sokkaasine xurumbuwa ufuuffara qixxaabbu. Umi sokkaasinchi xurumba ufuufi. Mundee giddo karsantino giiranna kaade baattote aana ubbu. Baattonniti sayikki anga giirantu. Haqqeno sayikki anga giirantu. Daffitino hayisso baala giirantu. Layinki sokkaasinchino xurumba ufuufi. Buwanni noohu lowo ilaali baaru giddo uwi. Hakka woyite baarunniti sayikki anga mundee ikkitu. Baaru giddo noorihu lubbo afi'rino kalaqami giddonni sayikki anga ikkannohu reyi. Baaru aana noo markabba giddonni sayikki anga ba'u. Sayikki sokkaasinchino xurumba ufuufi. Caabbichu gede bubbannoti lowo beeddakko gordu aaninni ubbu. Ubbinohu daaddanno wayibbara sayikki anga aanaatinna bu'ate sayikki anga aanaati. Beeddakkote su'mano qaraaro yinanni. Wayino sayikki anga qaraarannoha ikki. Qaraarotenni kainohunni lowo manni reyi. Shoolki sokkaasinchino xurumba ufuufi. Arrishsho sayikki anga, aganu sayikki anga, beeddaheno sayikki anga ganantu. Kunnira insatino sayikki anga tunsitu. Kunni garinni barru giddonni sayikki anga, hashshuno sayikki anga tunsi. Hakkunni gedensaanni mittu allamurchi iima buuwanna afummo. Qoonqosi naggi asse raaranni, Gattinori sase sokkaasine xurumba ufuuffanno woyite xurumbu giddonni fulanno luuli baattote aana noo manna aanne'e, aanne'e, aanne'e yaanna macciishshummo. Yohaannisi ajuuja fooliishsho 9. Ontikki sokkaasinchi xurumba ufuufita albaanni gordunni ubbinota mitte beeddakko afummo. Isera qile bale fannanni qulfe uyinise. Qile bale fantuta lowo dubbo dolle giirreenna fultanno gedee wiliile qilete giddonni fultu. Baletenni fultino wiliilenni kainohunni gordunna arrishsho tunsitu. Wiliilete giddonni kanchafaru baattote aanira fuli. Kanchafareho iddunnite gedee wolqa uyinisi. Baattote aana noo hayisso woy aye murono ikkito woy haqqa gawajjitannokki gede kullinsa. Maganu sumudi albinsara nookki manna calla shetissanno gede kulloonninsa. Ikkirono kanchafareho 9 agana qarrisanno gede ikkinnina shaate difajjinoonni. Kanchafaru qasa iddu qaseenna dhiwammannite gedeete. Hatte yannara mannu reyo halchanno, kayinni diafi'ranno. Reyara baxanno, reyo kayinni albinni xooqqanno. Kanchafaru olaho qixxeessinoonni farado lawanno. Uminsa aana noori culkunni seekkinoonni worraaqqa lawanno. Albinsa mannunniha lawanno. Uminsa dananchi meyate goodayya lawanno. Hinkonsa doobbiichunnite gedeete. Gagasinsara siwiilu uddano labbannoti gagasu uddano noonsa. Qoolinsa giddonni fulanno luuli lowo faradinna faradigaare olunniwa hadhanna macciishshinannihu gedeeho. Farrinsanna iddaanchinsa iddunnihu gedeeho. Farrinsa giddo manna 9 agana gawajjitanno wolqa no. Insara moote noonsa. Isino qile bale sokkaasinchooti. Su'masi Ibraawootu afiinni Abadooni, Giriikete afiinni Apholiyooni yinanni. Albiidi aanne'e sa'ino. Kuneeti kunni gedensaanni 2 aanne'e dagganno. Leelki sokkaasinchino xurumba ufuufi. Maganu albaanni noohunni culkunni seekkinoonni uduunnichi kakkalonnihu aana noo buudda 4 giddonni fultanno qoonqo macciishshummo. Hatti qoonqo xurumba anga haare nooha leelki sokkaasincho, Lowohu Efiraaxisi wayi giddo usurante noore 4 sokkaasine tiri yitu. Mannu giddonni 3 anga shitanno gede kunni woyitira, hakko barrira, hakko aganiranna hakko dirira qixxaabbe noori 4 sokkaasine tidhantu. Faradunni olantanno olanto 200 tunso ikkitinota macciishshummo. Ajuujatenni afummori faradunna faradaasine kunninni aante noo garireeti. Faradaasine gagasoho uddidhannohu olu uduunnichi giirate gedee duumooti. Gordu gedee kuulaatinna arrishshote gedee baqqalaati. Faradu umi doobbiyunniha lawanno. Afiinsanni giira, wiliilenna ruqanu fulanno. Afiinsanni fulannohunni giirate, wiliiletenna ruqanu qoomaminni mannu giddonni 3 anga shite guddu. Hakko faradi afoohonna farroho wolqa afi'rino. Farrinsa hamashshunniha lawanno. Hamashshu umi noonsa. Manna gawajjitannohuno hakkunninniiti. Kunni qoomaminni reetukkinni gattinori busha looso agurte diaagintaabbino. Durriisahonna culkunni, birrunni, camotenni, kinchunninna haqqetenni seekkinoonnirira la'a woy macciishsha woy hara dandiitannokki maganna kaphunnitera soqqama diagurtino. Manna shaa, bita, foorrenna moora agurte diaagintaabbino. Yohaannisi ajuuja fooliishsho 10. Hakkunni gedensaanni gomicho uddirinohu wolu jawaatu sokkaasinchi gordunni dirranna afummo. Maganiseemo umosi doyissite no. Albisi arrishshote gedeeho, lekkasi giirate heellicho gedeete. Fa'nante noota mitte shiima xaanxoonni gogi borro anga amade no. Qiniiticho lekkanni baara kaxxe, guracho lekkanni uulla kaxxi. Ittananno doobbiichi gede qoonqosi naggi asse doonqi. Doonqi yannara 2 beleqi xadhe coyi'ri. 2 beleqi coyi'rita ani borreessammora hedummo. Ikkollana 2 beleqi coyi'rannoha cuffe maaxxe amadi ikkinnina borreessitooti yitanno huuro gordunni macciishshummo. Baarunna baattote aana uurre hee'reenna afummo sokkaasinchi qiniiticho angasi iima qole kayise gordonna gordu giddo noore, baattonna baattote aana noore, baaranna baaru giddo noore kalaqino Magani hegerehu su'minni xaare, Kunni ka'a dikeeshshanno. Ikkollana 2 sokkaasinchi xurumba ufuufanno yannara soqqamaanosira himanaanote kulinonsa garinni Maganunnihu go'le noo coyi xawo fulanno yii. Balaxe gordunni macciishshummo huuro, Baarunna baattote aana uurre noo sokkaasinchi anga noota fa'nantinota xaanxoonni gogi borro marte haa'ri yee layinkimeeshsho coyi'rannae macciishshummo. Sokkaasinchunniwa mare ballo shiima xaanxoonni gogi borro uue yuummosi. Isino, Adhite iti, godowikkira qaraaro ikkitanno, afiikkira kayinni malawimma coommitanno yiie. Anino shiima xaaxamino gogi borro sokkaasinchu anganni haa're itummo. Afii'yara malawimma coommitue. Itummohu gedensaanni kayinni godowi'yara qaraaro ikkitue. Hakkunni gedensaanni, xaano ledde lowo gosara, addi addi sirchira, addi addi afiinni coyi'ranno manniranna mootoollate Maganu hedinore kula hasiissannohe yine kullie. Yohaannisi ajuuja fooliishsho 15. Hakkunni gedensaanni bikke laeemmo gede leemmiicho uyine, Kai Maganu minenna kakkalote darga bikki, hakko Magano magansi'ranno mannano kiiri. Maganu minira gobbaanni nooha fano darga kayinni aguri. Hakku dargi dagate uyinoonniha ikkino daafira bikkitooti. Daga qullaawa katama 42 agani geeshsha kaddanno. Lamunku farciraasine'ya xiddu uddano uddidhe 1200 barra sokka'ya kultanno gede soyeemmo yinie. Insa lame baattote mootichi albaanni uurritanno ejedheetinna lame caabbicho worranni uduunneeti. Insa gawajjara hasi'rannohu hee'riro giira afiinsanni fulte qahonsa ittanno. Gawajjansara hasi'rannohu baalu hatto ikke reyanno. Insa Maganu sokka kultanno yannara xeena ganannokki gede gordo cufa dandiitanno. Hasidhu yanna baalate waa mundeete soorranna baattote aana addi addi qoomama dirrisa dandiitanno. Farcidhe ka'uu gedensaanni qile bale giddonni fulanno moyichi insa ledo olame qeele shaannonsa. Reeshshinsa mootichinsa sutaminowa masalsanni Soddooma woy Gibitse yinannihura lowo katamira hala'lado doogo aana diriiranno. Gosa gosatenni, gare garetenni, addi addi afiinni coyi'ranno manninna sirchu sirchunkunni gamba yiino manni sase barranna darate reeshshansa la'anno. Waammannikki gedeno hoolanno. Kuri lamenti himanaano baattote noo manni aana lowo qarra abbitino daafira mannu insa reyora hagiidhanno. Hagiirru jila ji'lanno. Mimmitohono afansha uyi'ranno. Ikkollana sasu barrinna daratu gedensaanni heeshshote fooli Maganuwiinni daye lamunku reeshshi giddora ei. Insano ka'e lekkansanni uurritu. Lai mannino lowo geeshsha waajji. Hakkunni gedensaanni lamunku himanaano Kawa higgine fulle yitannota gordunni dagginota lowo huuro macciishshitu. Baarigaarransa la'anna gomichu aana ofolte gordo fultu. Hakko mereero baatto lowo geeshsha huxidhu. Katamunniti tonnikki anga diigantu. Baattote huxiranni kainohunni 20,000 manni reyi. Reyotenni gatinohu lowo geeshsha waajje gordu Magano ayirrisi. Layinki aanne'e sa'u. Kuneeti sayikki aanne'e rakke dagganno. Lamalki sokkaasinchino xurumba ufuufi. Gordunni kalqe baalate gashshooti mootichunnihanna buurinosihunniha ikki, isi hegere hegerera moohanno yitannota batinye huuro macciishshummo. Maganu albaanni ayirradu barcimira ofoltinori lemiina shoolunku geerri alba higge kumbuulte, Heeroottohunna noottohu, wo'manka dandaattohu, Mooticha Magano, lowo roorre angara qo'loottona, mooha hanafootto daafira galaxxineemmohe. Daga hanqitu, ate aarino dayi. Reyitinorira yoo yaatto yanna iillitu. Soqqamaanokki himanaanote, qullaawootahonna su'makki ayirrissannorira, shiimmaaddahonna jajjabbaho daafurinsa guma aatto yanna daggu. Baatto huntannore hunatto yanna iillitu. Yitanni magansidhu. Gordoho noohu qullaawu mini fa'nami. Isihu gondooru taabootino hakkiicho leelli. Hatte yanna giddo banqo, belequ, gugatto, baattote huxi'ranna jajjabba kaade no. Yohaannisi ajuuja fooliishsho 12. Hakkunni gedensaanni jawunna dhaggete malaati gordu iima leelli. Arrishsho uddidhinoti, lekkatenni agana kaxxitinoti, 12 beeddahe ba'lattote gede umoho wodhitinoti mitte mancho leeltu. Ise godowinni no. Ilate game amaddeennase qarrante raartanni no. Wolu malaatino gordu iima leelli. Lamalu uminna 10 buudi noosihu duumu lowo dhudhuufi leelli. Mittu mittunku umira shiimu mootete worraaqi no. Farrisinni beeddahete giddonni sayikki anga gordunni uulla qole waxaaxisi. Mancho iltanno woyite dhudhuufu ilamanno qaaqqo egemmara yee manchonniwa mare albaseenni uurri. Manchono daga baala siwiilu siqqonni gashshannoha labbaa beetto iltu. Qaaqqose kayinni hawulukki assine Maganunniwanna ayirradu barcimiwa massini. Manchono halalli gobba xooqqu. Hakkiicho 1200 barra qawaaxxinse towaantannise darga Maganu qixxeessinose. Hakkunni gedensaanni gordoho iima olu kai. Mikaeelinna sokkaasinesi dhudhuufunna sokkaasinesi ledo olantu. Dhudhuufunna sokkaasinesi kayinni qeelantu. Hakkunni gedensaanni gordoho darga diafidhino. Lowo dhudhuufi woro hige tugami. Isi Daawuloosiiti woy Sheexaaneho yinannihu kalqe baala sorisiisannohu bire albi hamashshooti. Iso uullara tungi. Sokkaasinesino isi ledo tugantu. Hakkunni gedensaanni Kune gato wolqanna gashshootu Maganinkeha ikkino, mootimmano Kiristoosita ikkitino. Maganinke albaanni hashshanna barra roduuwanke bushiishannohu tugami. Insa gerechu mundeenninna coyidhinohu farciransa qaalinni iso qeeltu. Lubbonsa marartukkinni umonsa reyote sayisse uyitino. Kunnira gorduwanna giddonsa heedhinanniri baalu hagiidhe. Sheexaanu shiima yanna calla gattinosita afe lowo hanqinni ki'newa dirrinona. Baattonna baara kayinni ki'nera aanne'e. Yitannota lowo huuro gordunni macciishshummo. Dhudhuufu uullate aana tugaminota afi yannara labbaa beetto iltino mancho shorrise. Mancho halalla qixxeessinoonnise dargira buubbe hadhanno gede lowo allamurchita 2 qoolla uyinise. Hakkiicho hamashshuwiinni faffe 3 dironna darate dancha gede towaantannase heedhu. Hakkunni gedensaanni hamashshu mancho lolahu adhe ha'ranno gede badheseenni qole lolahanno waa afiisinni tufi. Ikkollana baatto mancho kaa'lituse. Afoose fante dhudhuufu tufino waa egemmitu. Dhudhuufu manchote hanqe sirchise giddonni gattinori ledo olamara ha'ri. Insa Maganu hajajo agadhitannoreetinna Yesuusira ammanamatenni farcidhannoreeti. Dhudhuufu baaru gama noo shaafi aana uurri. Yohaannisi ajuuja fooliishsho 13. Hakkunni gedensaanni mittu moyichi baaru giddonni fulanna afummo. Isira 10 buudinna 2 umi noosi. Mittu mittunku buudi aana worraaqu no. Mittu mittunku umi aana Magano xonate su'mi no. Afummo moyichi daguncho lawanno. Lekkasi dibi yinanni moyichita labbanno. Afiisino doobbiichunniha lawanno. Dhudhuufu wolqasi ayirrado barcimasinna lowo roorre moyichoho uyisi. Kunni moyichi umma giddonni mittu aana reyote iillishshanno mada noota afummo. Ikkollana hatti reyote iillishshanno mada hurtino. Baattote aana noohu baalu maala'lanni hoodesi ha'ri. Moyichoho roorre uyino daafira mannu baalu hakkonne dhudhuufa magansi'ri. Moyichono, Kunni moyichi gedeehu nooni? Isi ledo olama dandaannohu ayeti? Yaanni magansi'ri. Moyichoho boo'natenna Magano xonate qaale coyi'ranno gede, qoleno 72 agana gashshanno roorre uyinisi. Maganonna Maganu su'ma, Maganu hee'rannowanna gordoho heedhannore xonate afoo fa'ni. Maganu manna qasannonna qeelanno roorre uyinisi. Gosate, garetenna addi addi afiinni coyi'ranno manni baalu aana roorre uyinisi. Kalqe kalaqantara albaanni gorramino gerechi maxaafi heeshshonnihu giddo su'mansa borreessinoonnikkiri baattote aana heedhannori baalu moyicho magansidhanno. Macca noohu macciishsho. Qafadamanno gede hendoonnihu qafadamanno. Bagadunni reyanno gede hendoonnihu bagadunni reyanno. Hatto yaa Maganu manni cincanna amma'na hasiissannosi yaate. Layinki moyicho baattote giddonni fulanna afummo. Gereewunnita labbannoti lame buudda noosi. Isino dhudhuufu gede coyi'ranno. Umi moyichi roorrenni isira albaanni hee're loosanno. Kuni moyichi baattonna baattote aana heedhannori baalu umi moyicho magansidhanno gede assanno. Hakku umi moyichi reyote iillishshanno mada hurtusiho. Kuni layinki moyichi mannu baalu albaanni giira nafa gordunni dirrisanni jajjabba malaatta leellishi. Umi moyichira albaanni leellishara fajjinoonnisi malaatinni kainohunni baattote aana hee'ranno manna sorisiisanno. Bagadu madiisseenna gatino moyichi dani misile seekkitanno gede baattote aana noo manna hajajanno. Layinki moyichi umi moyichi misilera lubbotenni hee'rate foole woranno gede wolqa uyinisi. Hatto assinoonnihu misile coyi'ra dandiitanno gedenna iso magansidhannokkire baala shinanni gede assateeti. Jajjabbuno shiimmaadduno, dureeyyeno buxaneno, mootoolluno faantootu baalu qiniiticho angara woy albaho malaate wodhitanno gede giddeessi. Kunni garinni moyichu su'ma ikkino malaati woy su'misi kiiro noosikki manchi ayeno hirano hidhano didandaanno. Hayyo hasiissannohu xa tenne aanaati. Wodancha afi'rinohu moyichu kiiro buuxo. Kiiro mannu su'ma afidhinote. Iseno 293 kiirooti. Yohaannisi ajuuja fooliishsho 14. Laeemmo woyite Gerechu Tsiyooni ilaali aana uurre nooha afummo. Isihanna annisi su'ma albinsara borreessinoonniri 144,000 manni isi ledo no. Lowo wayi foonchihunna banqote beleqi luuli gordunni daanna macciishshummo. Macciishshummo luuli gingilaatu gede suunannoho. Ayirradu barciminna shoole saada hattono geerru albaanni 144,000 manni haaro faarso faarsi. Tenne faarso kuri baattote aaninni wondoonnire agurranna rosa dandiinohu wolu dino. Meyaate ledo foorte battaabbinokki daafira lago diafidhinoreeti. Insa Gerechu ha'rannowa baala hoodesi hadhanno. Maganohonna Gerechoho umi laalcho ikkite shiqqanno gede mannu giddonni wonde gatinsoonnireeti. Insa kapho coyidhe diegentino, minshannireno diafidhino. Hakkunni gedensaanni. Baattote aana noo gosara gadetenna addi addi afiinni coyi'ranno manni baalaho lallawate hegereti danchu duduwi sokka noosiha wole sokkaasincho gordu mereero buuwanna afummo. Isi qoonqosi naggi asse, Yoosi barri iillinona Magano waajje, ayirrinyeno uuyesi, gordonna baatto, baaranna wayi bu'a kalaqinoha magansidhe yii. Layinki sokkaasinchi Dimbissannota foorrennita woyinete xajje gosa baalate hayikkisinohu batiru Baabilooni uwi uwi yaanni umi sokkaasinchi hoode ha'ri. Sayikki sokkaasinchino qoonqosi naggi asse, Hakkuri moyichonna misilesi magansidhannori albinsara woy angansara malaate wodhitinori baalu Maganunnihura hanqu finiinchira worroonnita kaajjado woyinete xajje agganno. Qullaawa sokkaasinenna Gerechu albaanni giiranna ruqanu itannonsa. Insa shetissanno giira giddonni fultanno wiliile hegere geeshsha iima higge tunnuuqqanno. Moyichonna misilesi magansidhannori moyichu su'mi malaate wodhitinori baalu hashshanna barra fooliishsho diafidhanno. Yaanni hoodensa ha'ri. Maganu hajajo agadhannohunna Yesuusa amma'ne hee'rannohu Maganu manni cinca hasiissannosi. Gordunni Kune borreessi, kunni ka'a mootichunnire ikkite heedhe reetannori baraadhinoreeti yitanno huuro macciishshummo. Ayyaanu qole, Ee, daafuro fooliishshidhanno gede loosinsa hoode ha'rannonsa yii. Hakkunni gedensaanni laeemmo woyite waajjo gomicho afummo. Gomichu aana manchi beetto lawannohu ofolle no. Umo culku worraaqa wodhino, iibbitino haanto haa're no. Wolu sokkaasinchi Maganu mininni fule gomichu aana ofolle noohura qoonqosi naggi asse, Yanna iillitinona haantokkinni midi. Baattote aana noo jajji midate iillino yii. Gomichu aana ofolle noohu baattote aana noo jajja haantotenni mide gamba assi. Wolu sokkaasinchino gordoho noohunni Maganu mininni fuli. Isino iibbitino haanto haa're no. Giirate aana roorre noosihu wolu sokkaasinchi kakkalote darginni fule iibbitino haanto haa're noo sokkaasinchira qoonqosi naggi asse, Laalo le'inona iibbitinota haantokki haadhe baattote aana noota woyinete hunduruurro muri yee coyi'ri. Sokkaasinchuno haantosi baattote aana tugi, woyinete hunduruurrono muri. Hakkunni gedensaanni Maganu hanqi woyine huuncinannihura lowo kooffichira tugi. Woyinete laalono katamaho gobbaanni noo kooffichira huuncini. Huuncinanni dargi giddo farashsho egemmitanno geeshshiti seendille 300,000 qaafo ikkitanno mundee lolakku. Yohaannisi Ajuuja fooliishsho 15. Wole dhaggennihanna maalalete malaate gordoho afummo. Maganu hanqira goofimarcho ikkitinore lamala goofimarchu qoomama haadhe noore lamala sokkaasine afummo. Hakkunni gedensaanni giirate ledo karsaminoha hincilaallotenni seekkinoonni baara lawannoricho afummo. Insano moyicho, moyichu misilenna su'misi kiiro qeeltinoreeti. Insa Maganu uyinonsa gingilaate anga adhite hincilaallotenni seekkinoonni baara lawannorichi mule uurrite no. Insa Maganu soqqamaanchita Muse faarsonna Gerechu faarso, Wo'manka dandaatto Mooticha Magano, loosikki dhaggetenna maalalete, gosa baalate moote, dooggakki taalotenna halaaleho. Mooticha'ya, ate waajjannokkihunna su'makki ayirrisannokkihu ayeeti? Qullaawu ate callaati. Halaalunniti yookki xawo fultino daafira gosa baala dagge albakkiinni magansidhannohe yite faarsitu. Hakkunni gedensaanni kune farcirote dukkana ikkinohu Qullaawu Mini gordoho fa'name nooha afummo. Lamalanka qoomama haadhe noori lamalanti sokkaasine qullaawu mininni fultu. Insa bilicci yitannota waajjo seesu uddano uddidhe no. Culkunni seekkinoonni uduunnicho gagasoho usudhite no. Shoolu kalaqami giddonni mittu hegere geeshsha hee'rannohu Maganu hanqi wo'minore lamala culkunni seekkinoonni gabatta lamalante sokkaasinera uyi. Hakkunni gedensaanni Maganu ayirrinyinninna wolqasinni qullaawa mine wiliile wo'mitu. Lamalunku sokkaasinchi haadhe nooti lamalunku qoomami goofa geeshsha ayeno qullaawu minira ea didandiino. Yohaannisi ajuuja fooliishsho 12. Hakkunni gedensaanni lamalante sokkaasinera Hadhine gabattate giddo nooha Maganu hanqo baattote aana dunne yitannoti lowo huuro qullaawu mininni fultanna macciishshummo. Umi sokkaasinchi mare angasi noo gabate giddo nooha baattote aana duni. Moyichu malaate wodhitinoriranna misilesi magansidhannorira shetissannoti busha mada kalaqantunsa. Layinki sokkaasinchino angasi noo gabate giddo nooha baaru aana duni. Baaru reyino manni mundee gedeeha ikki. Baaru giddo noori lubbo afi'rinori baalu reyi. Sayikki sokkaasinchino angasi noo gabate giddo nooha daaddanno wayibbanna bu'ate giddo duni. Kurino mundeete soorrami. Wayi aana roorre afi'rino sokkaasinchi Heeroottohunna noottohu Qullaawu Magani ati yootto yoo taalote. Qullaawu mannitanna himanaanote mundee duntino daafira mundee hayikkisoottonsa. Kuni insara malinoho. Yaanna macciishshummo. Kakkalote dargano Ee, wo'manka dandaattohu Mooticha Maganu, yookki halaalehonna taalote. Yitanno huuro macciishshummo. Shoolki sokkaasinchino gabatete giddo nooha arrishshote aana duni. Arrishshono iibbillisenni manna giirtanno gede wolqa uyinise. Mannano iibbillu giiri. Tenne qoomamma aana roorre afi'rino Magani su'ma xontu. Cubbinsanni gaabbite higanna Maganoho ayirrinye aano gibbu. Ontikki sokkaasinchino angasi noo gabate giddo nooha ayirrinyu barcimi moyichunnihu aana duni. Moyichu gashshootino tunsicho ikki. Mannuno shettotenni kainoonni arrawosi iti. Shettonna mada qarrisseenna gordu Magano xontu. Bunshensawiinnino agintaabbe dihiggino. Leelki sokkaasinchino angasi noo gabate giddo nooha Efiraaxisi wayi giddo duni. Soojjaatinni dagganno mootollara doogo qixxaabbannonsa gede wayi xoe bai. Dhudhuufu afiinni, moyichu afiinninna kaphaanchu himanaanchi afiinni beche'naama labbannori sasu battete ayyaanna fultanna afummo. Insa maalale loossanno ayyaanna durriisunnite. Kuri sasunku battete ayyaanna wo'manka dandaanno Maganihura batiru baari olira gosa baalate mootolla gamba assate hadhanno. Mootichu, Kuneeti ani mooraanchu gede hedeweelcho dayemmo. Mullichu haranni mannu albaanni saalfatannokki gede baqqi yee uddanosi agadhannohu baraarinoho yii. Battete ayyaannano mootolla gamba assite Ibraawootu afiinni Armagedooni yinanni darga xaadissu. Lamalki sokkaasinchino angasi noo gabate giddo nooha diilallote giddo duni. Qullaawu mini giddo noohunni ayirradu barcimiwiinni Coyi goofino yitannoti naggi yitino huuro fultu. Belequ banqonna gugatto fultu. Baatto jaddote garinni huxidhu. Mannu baattote aana kalaqamihunni kayise anfe egenninoonnikki garinni huxidhu. Jawu Baabilooni katami sasewa beehami. Gobba baalate katamma diigantu. Maganu batiru Baabiloonire hawinokki daafira hanqisi woyne wonshinoonni finiinchira aganno gede assi. Giddichuwa baala ba'u. Ilaallano noo darginni hoongi. Mitte mittenti 75 kiilo ikkitanno kaade iiminni mannu aana dirritu. Kaadete qoomamino lowo geeshsha shetisino daafira mannu Magano xoni. Yohaannisi ajuuja fooliishsho 12. Lamala gabate anga haadhe noo sokkaasine lamalante giddonni mittu anewa daye, Amo lowo wayibba mule ofoltinota lowo foorrenni egennantino mancho qoricha leellisheemmohena. Baattote aani mootoolla isee ledo foortino. Baattote aana noo mannino foorrennita woyinete xajjese age dimbino yii. Hakkunni gedensaanni Qullaawu Ayyaani aana'ya hee'reenna sokkaasinchu haare halallira harie. Hakkiicho mancho Magano xonate su'muwa aanasi borreessinoonnihu duumu moichi aana ofolte noota afummo. Kuni moichi 12 umonna 10 buuda afi'rino. Hatti mancho duumenna duume xiillitte uddano uddidhe no. Culka dilqa kinchonna baaru giddonni haa'nanni dilqa irridhinote. Battenna foorrese xiddo giddo wo'mitinoha culku finiincho anga haadhe no. Albise aana Batira Baabilooni foorretenna baattote batte baalate ama yine wolu afannokki tiro su'ma borreessinoonni. Tini mancho qullaawu manni mundeenninna Yesuusi farciraasine mundeenni dimbite noota afummo. Afummo yannara lowo geeshsha maala'lummo. Sokkaasinchu kayinni, Mayira maala'latto? Tenne mancho fojonna ise aanaho ofoltino 12 uminna 10 buudi moichi fojo kuleemmohe. Laitto moichi bashshonni nooho, xa kayinni dino. Gedensaanni diimete giddonni fule baosi dargira haranno. Kalqe kalaqantara albaanni su'mansa heeshshote maxaafi giddo borreessinoonnikkiri baattote aana heedhannori moichu bashsho nooha xa kayinni nookkiha gedensaanni qole daannoha ikkinota affanno woyite maala'litanno. Afanna buuxa hasiissanno coyi kuneeti. 12 umi mancho ofoltinohu 12 ilaali lawishshaati. Qoleno 12 mootoolla lawishshaati. Insa giddonni 9 ubbino, mittu xa no, 12 xaara didayino. Isi dayiro shiimaana calla keeshsha hasiissannosi. Bashsho noohu xa kayinni nookki moichi settikki mooteeti. Isi 12 ledoho, isino baosi widira haranno. Laittoti 10 buudda xaara gashshoote adhitinokki 10 mootoollaati. Ikkollana moichu ledo mitte saate mookkanno gede roorre uyinanninsa. 10 mootollara mitte hedo noonsa. Insano wolqansanna mootimmansa moichoho uyitanno. Insa gerechu ledo olantanno. Gerechu mootoollete mootichanna mootoollate moote ikkino daafira woshshantinori, doorantinorinna ammanantinori ledo insa qeelanno yiie. Sokkaasinchu lede, Laittoti foora mancho mulensa ofoltino wayibba fiixu fiixunni, gosa gosatenni, gare garetenninna addi addi afiinni coyi'ranno manni lawishshaati. Laittoti 10 buuddanna moichu foortanno mancho gibbannose. Afidhinore baala mulqite mullicho agurtannose. Maalase ittanno, giirateno tuggannose. Maganu hedinori wo'ma geeshsha mitteenni sumuu yite gashshootunnite wolqansa moichoho uyitanno gede tenne hedo wodaninsa giddo worinohu Maganoho. Laitto mancho Batira baattote mootoolla aana moohino katamaati yiie. Yohaannisi ajuuja fooliishsho 18. Hakkunni gedensaanni wolu sokkaasinchi gordunni dirranna afummo. Isi lowo roorre afi'rino. Ayirrinyisi baatto baala xawisi. Isi naggi yitino qoonqonni, Batira Baabilooni ubbuu durriisu galannowa battete ayyaanna gollonna cee'mishshannotinna giwissanno cea heedhannowa ikkitu. Kuni ikkannohu gosa baala dimbissannota foorrennita woyinete xajjese agginohuraati. Baattote mootoolla isee ledo foortino. Baattote aana noo daddalaasineno qawaaxxosenni kainohunni dureeyye ikkitino yii. Hakkunni gedensaanni wole huuro gordunni, Manna'ya ballo, cubbisera karsantinannikki gede, qoomamase beeqqitinannikki gede, Baabilooninni fulle. Cubbise kuuso gordu geeshsha iillitinona, Maganuno bunshese dihawino. Assitinore assitine qollese, loossinore lame anga assitine qollese. Ki'nera qixxeessitu finiinchira lame ero kaajjishshine wonshese. Umose la'misidhinonna qawaaxxisidhino bikkinni qarranna yaaddo uuyyese. Wodanisenni gunnittete gede ikkikkinni mootittete gede ikke ofolloomma, dadillu horo diamadannoe yite adawadhitanno. Kunni daafira mitto barra reyo, dadillunna hude amaddannose, giirano ittannose. Qorichishannosehu Mootichu Maganu wolqaataamoho yitanna macciishshummo. Ise ledo foortannorinna la'ma heeshsho heedhannori baattote aani mootoolla ise giirantanna fultanno wiliile la'anno woyite raarte wi'litanno. Iillinose qarra la'anno woyite waajjitino daafira xeertote uurrite, Batiranna jawaata Baabiloon, ate aanne'e, xaano ate aanne'e, mitte saate giddo baokki daggu yitanno. Kunni ka'a uduunnensa hidhannohu nookki daafira baattote aana noo daddalaasine raarte wi'litannose. Markaawensara hogophitino culka, birra, ayirrado dilqa, baaru giddonni afi'nanni dilqa, shaalado uddano, duume xiillitte uddano, haarrete uddano, duume uddano, su'niitanno haqqe baala, daaniichu hinkonninna ayirrado haqqenni seekkinoonni uduunne, camo, siwiilanna calallaqa kincho, su'naannowa haqqu omolcho, su'niitanno qimamma, hixaana, kaarbe, su'nare, woyinete xajje, ejedhete zayite, fila bullee, qamade, lalonna gereewo, faradonna faradi gaare, borojjenna qafadamino manna hidhannoha diafidhanno. Daddalaasineno, Halchoottahu danchu coyi baalu atewiinni xeerti'rino. Qawaaxxokkinna gaamaarrekki baala kunni ka'a afi'rattakki gede ikkite gattino yitannose. Konne coye baala dadda'litanni duroo'mitino daddalaasine qarrase la'e waajjitino daafira xeertote uurrite raarte wi'litanni, Shaalado duumenna duume xiillitte uddidhinota culka, dilqa kinchonna baaru giddonni afi'nanni dilqa irridhinota Batira Baabilooni aanne'e, aanne'e, tini jiro baala mitte saate giddo ba'u yitanno. Markaawete hajajaano, markaawetenni haranno manni, markaawete laaqiraanonna markaawete giddo dadda'litannori baalu xeertidhe uurritanno. Baabilooni giirantanna fultanno wiliile la'u yannara, Tenne batira lawannohu wolu katami nooni? yite raartanno. Lowo geeshsha dadillitino daafira uminsara buko giggishshidhanni, Baaru aana markaawe afidhinori baalu kunni kataminni duroo'mitino. Hatti batira Baabilooni mitte saate giddo ba'inona aanne'e, aanne'e yite wi'litanno. Gordo, Baabilooni uwara hagiidhi! Ki'ne Maganu manni, soqqamaasinenna himanaano, hagiidhe! Maganu ki'ne daafira rabbisino. Hakkunni gedensaanni mittu jawaatu sokkaasinchi lowo daammi geeshshi kincho haare baaru giddo tuge, Batira Baabilooni togo assine wigidiinde tunganni, laankimeeshsho horo dika'anno. Gingilaate gantanni godo'litanno sirbaasine huuro, suusullenna xurumba ufuuffannori huuro layinkimeeshsho atewa dimacciishshinanni. Uduunne seekkannohu addi addi ogimma afi'ranno manni kunni ka'a giddokki dihee'ranno. Kunni ka'a giddokki daammu luulo dimacciishshinanni. Kunni ka'a giddokki caabbichu dihee'ranno. Adhannohunna adhantannote huuro Kunni ka'a giddokki dimacciishshinanni. Daddalaasinekki baattote aana egennantino wolqaataammaati. Bitakkinni manna baala sorisiisootta. Himanaanotenna qullaawu manni mundee, baattote aana shinoonni manni baalu mundeeno kunni katami giddo no. Yii. Yohaannisi ajuuja fooliishsho 15. Hakkunni gedensaanni gordunni lowo mannite gedeeta. Halleluya! Gato ayirrinyunna wolqa Maganinkete. Yoosi halaalaanchotenna taalote. Foorresenni baatto batteessitinota foortannota Batira Baabilooni qorichishino. Soqqamaanosi mundeera rabbisino. Yitannota lowo huuro macciishshummo. Qolteno, Halleluya! Giddosenni wiliile hegere geeshsha gordo higge tunnuuqqanno. Yite naggi yitino qoonqonni raartu. 24 geerrinna 4 kalaqami ayirradu barcimisi aana ofolle noo Magani albaanni gombisante, Ameeni! Halleluya! Yitanni magansidhu. Hakkunni gedensaanni, Iso waajjitinanniri soqqamaanosi baalu, jajjabbunna shiimmaaddu, Maganonke galatte! Yitanno huuro ayirradu barcimiwiinni fultu. Xaano lowo manni huuro labbannota shooshshanno wayi luulinna banqote beleqi gedee gugatto. Haleluya! Wo'manka dandaannohu mootichinke Maganu moohino. Gerechu jili iillinohuranna adhanno seemo qixxaabbino daafira amme hagiidhinona, tashshino yoonkena, isirano ayirrinye uyino. Iserano bilicci yitannotanna xurtinokkita shaalado uddano uddidhanno gede uyinise. Yitanna macciishshummo. Shaalado uddano qullaawu manniha keeraanchimmate looso leellishshanno. Hakkunni gedensaanni sokkaasinchu, Gerechu jili hurbaatira woshshantinori baraadhinoreeti yite borreessi. Yiie. Lede, Tini halaalaancho Maganu sokkaati. Yiie. Ani sokkaasincho magansi'rammora lekkasira woroonni kumbuulummo. Isi kayinni, Qorophi, togo ikkitooti. Anino atenna Yesuusi uyino halaale amaddinori roduuwikki ledo soqqamaanchootina Magano magansi'ri. Yesuusi xawisino halaali himanaano jawaachishannoho. Yiie. Hakkunni gedensaanni gordu fa'name hee'reenna waajjo farashsho afummo. Gulufe nooha ammanaminohonna halaalaanchoho yinanni. Isi taalo yoo yaanno, taalotenni olamanno. Illesi giirate buwano labbanno. Umisi aana haammata mootete worraaqqano. Iso agurranna wolu mittu afa dandaannokki su'mi aanasi borreessame no. Isi mundeete giddo cuu'noonni uddano uddire no. Su'masi Maganu Qaaleeti yinanni. Waajjuulle farado guluffinori, waajjonna xuru nookkita shaalado uddanna uddidhinori, gordu olanto hoodesi hadhanni no. Gosa ganannoti iibbitino bise afiisinni fultanno. Isi siwiilu siqqonni gashshannonsa. Wo'manka dandaanno Maganiha kaajjado hanqo leellishannoha woyinete xajje huuncinanni koofficho kadanno. Uddanosinna giwoodisi aana mootoollate mootenna mootoollete mootichi yinanni su'mi borreessame no. Hakkunni gedensaanni arrishshote aana uurrinoha mitto sokkaasincho afummo. Isino iima buubbanno ceara, Rooru Magani jiliwa amme, gamba yiiyye, mootoollate maala, gadaannuwate maala, jawaata olanto maala, faradunna faradaasinete maala, mootoollenna borojje, jajjabbanna shiimmaadda yinikkinni mannu baalu maala daggine itte. Yee naggi yitino qoonqonni lallawi. Moyichu baattote aani mootoollanna olantonsa, waajjo farashsho gulufe noohunna olantosi ledo olantara gamba yite noore afummo. Ikkollana moyichu amadami. Isi albaanni malaatta loosanni noohu kaphaanchu himanaanchino amadami. Isi moyichu malaati noonsarenna Isi misile magansidhanni noore malaatta loosanni sorisiisanni no. Insa lamenka ruqanunnihura giirate baarera lubbotenni heedheennanni tungi. Gattinore qolle waajjo farashsho gulufe noohu afiinni fultanno bisenni shini. Maalansano cea baala itte duubbu. Yohaannisi ajuuja fooliishsho lemoo. Hakkunni gedensaanni diime fannanni qulfenna lowo cagaage anga haare noo sokkaasinchi gordunni dirranna afummo. Dhudhuufano amade kume diro usuri. Kuni dhudhuufi Daawuloosi woy Sheexaane yinannihu bire albi hamashshooti. Kumu diri goofa geeshsha manna sorisiisannokki gede sokkaasinchu dhudhuufa diimete giddo tuge cufe malaate aanaho wori. Kumu diri gedensaanni shiima yannara tidhama hasiissannosi. Hakkunni gedensaanni yoote roorre uyinoonniri ofolte noota ayirrado barcimma afummo. Yesuusi xawisino halaale farcidhinohuranna Maganu qaali daafira goowansa gorrinoonni manni lubbuwa afummo. Insa moyicho woy misilesi dimagansidhinoreeti. Moyichu malaateno albinsaranna angansara diwodhitinoreeti. Insa reyotenni ka'e Kiristoosi ledo kume diro mookku. Wolu reyino manni kayinni kumu diri goofa geeshsha reyotenni dikaino. Tini umi kaooti. Umi kaora beeqqaasine ikkitannori baraadhinoreetinna qullaawootaho. Layinki reyo insa aana wolqa diafidhino. Insa Maganunna Kiristoosi qeesoota ikkitanno. Isi ledono kume diro mookkanno. Kume diro ikkihu gedensaanni Sheexaanu usurunni tidhame baatto baalate wo'minoha Googinna Maagoogi yinanni manna sorisiisara shoolunku raginni olaho gamba assate fulanno. Kiironsa baaru shaafi geeshshite. Insano baatto baalate aana fincante Maganu manni qachanna isi baxanno katama doyssitu. Ikkollana gordunni giira dirrite guddunsa. Sorisiisinonsahu Daawuloosi moyichunna kaphaanchu himanaanchi tugantinowa ruqanunnihura giirate baari giddo tugami. Hakkiicho hashshanna barra hegere geeshsha shettote heeshsho heedhanno. Hakkunni gedensaanni lowoha waajjo ayirrado barcimanna barcimu aana ofolle nooha afummo. Hatte yannara baattonna gordu albisinni xooqqu. Higguwano dianfoonni. Reyinohu shiimmaaddunna jajjabbu manni ayirradu barcimira albaanni uurre nooha afummo. Maxaaffano fa'nantu. Heeshshonnihu wolu maxaafino fa'nami. Reyino mannirano maxaaffate giddo borreessinoonni garinni loosinsara yoo yini. Baaruno giddosi nooha reyino manna fushshe uyi. Reyonna jeennaatuno giddonsa nooha reyino manna uyi. Mittu mittunku manchira loosisi garinni yoo yini. Reyonna jeennaate giirate baari giddo tungi. Kuni giirate baari layinkimeeshshu reyooti. Su'mansa heeshshote maxaafira borreessinoonnikkire baala giirate baari giddo tungi. Yohaannisi ajuuja fooliishsho 21. Hakkunni gedensaanni haaro gordonna haaro baatto afummo. Umi gordinna umi baatto sa'ino. Kunni ka'a baaruno dihee'ranno. Qullaawu katami haaro Yerusaalame adhannosehura seesse qixxaabbino seemo gede ikkite gordunni Maganuwiinni dirritanna afummo. Ayirradu barcimiwiinni Kune Maganu hee'rannowi mannu mereero no. Maganu insa ledo hee'ranno. Insano mannasi ikkitanno. Maganu umisi ledonsa hee'ranno. Maganonsano ikkanno. Hindiiddo baala illensanni feyanno. Albi ikkito sa'ino daafira reyo woy dadillu woy wi'la woy shetto kunni ka'a diheedhanno. Yitannoti lowo huuro fultanna macciishshummo. Ayirradu barcimira ofollinohu. Kune ani baalanka coye haaro asseemmo yii. Ledeno, Kuni qaali hawaqi'nannihonna halaalehona borreessi yiie. Hakkunni gedensaanni, Kune wo'mino, umihunna goofimarchunnihu, albihunna gedensihu aneeti. Goorinohura heeshshote buichonni mittoreno baantikkinni mulla eemmosi. Qeelannohu konne baala ragiranno. Ani Maganosi ikkeemmo, isino beetto'ya ikkanno. Ikkollana waajjaleeyye, amma'na noonsakkiri, battaabbinori, manna shitannori, foortannori, bittannori, kaphu maganna magansidhannorinna kaphaaleeyye baalate gawalo ruqanunnihura giirate baari giddooti. Tinino layinkimeeshshu reyooti yii. Lamala sokkaasine giddonni mittu goofimarchunniri lamalu qoomami wo'mitinota lamala gabate anga haare anewa daye, Amo gerechu minaama ikkitino idayicho leellisheemmohena yiie. Isi ayyaanunni seeda lowo ilaala haare masse''e Qullaawu katami Yerusaalame gordunni Maganuwiinni dirritanna leellishie. Katama Maganu ayirrinyi xawisanni no. Xawaabbisi hincilaalaamu dilqi gedeeho. 12 waalcho afi'rinohu lowohunna seedu kinchu huxxi noosi. 12 waalcho 12 sokkaasine agarte no. 12 waalchira 12 Israeelete gare su'mi borreessame no. Soojjaati ragaanni sasu waalchi, aliyye ragaanni sasu waalchi, wodiidi ragaanni sasu waalchinna galchimi ragaanni sasu waalchi noosi. Kinchu huxxi 12 safote kincho afi'rino. 12 safo aana 12 gerechu soqqamaasine su'ma borreessinoonni. Coyi'rie sokkaasinchi katama, katamu waalchuwanna kinchu huxxa bikkannota culku siqqicho anga adhe no. Katamu shoolenka raga godowanna hojja taaloho. Sokkaasinchu katama bikkinanni siqqonni bikke la'anno woyte seendillisi 2400 kiiloomeetire geeshsha ikki. Godowunna hojja hakkeeshsha ikkitu. Sokkaasinchu katamu huxxano bikki. Egennamino bikkaasinchi garinni bikkanno woyte hojja 174 cigile ikki. Huxxa huxxinoonnihu haanju dilqinniiti. Katamuno hincilaallote gede xawannohunni filu culkinni minnoonniho. Katamunniti kinchu huxxi safo addi addi dilqinni seesiinsoonnite. Umi safo haanju dilqinni, layinki safo bulu dilqinni, sayikki safo daamu xoxxorraamu kinchinni, shoolkita haanju xoxxorraamu dilqinni, onti safo duumu dilqinni, leelki safo burcuqqaamu dilqinni, lamalki safo duumu burcuqqaamu dilqinni, settikki safo haanju dilqinni, honsi safo baqqalu dilqinni, tonnikki safo kooshimu dilqinni, tonaamittikki safo kuulaamu dilqinninna 12 safo xiillichu dilqinni seesiinsoonni. 12 waalchira 12 baaru giddonni haa'nanni dilqi no. Mittu mittunku waalchi mittu baaru giddo dilqinni seekkinoonniho. Katamu doogo hincilaallote gede xawaabba leellishannohunni filu culkinni seekkinoonnite. Wo'manka dandaanno mootichi Maganunna Gerechu qullaawa mine ikkitinohura katamu giddo wole qullaawa mine diafoommo. Maganu ayirrinyi xawanno daafiranna Gerechu caabbicho ikkino daafira katamaho aganu woy arrishshote xawaabbi dihasiisanno. Kalqe baalate gosa kunni xawaabbi giddo harantanno. Baattote mootoollano ayirrinyensa haadhe hakkiira abbitanno. Hakkiicho hashshu nookki daafira waalchuwa barra baala mitte higgeno dicufantanno. Gosate jironna ayirrinyu hakkiira daanno. Batte ikkino coyi horontanni hakkiira dieanno. Batte loosannohunna kapho coyi'rannohu horontanni hakkiira dieanno. Hakkiira e'annori su'mansa heeshshonnihura Gerechu maxaafira borreessinoonnireetilla. Yohaannisi ajuuja fooliishsho 22. Hakkunni gedensaanni sokkaasinchu Maganunna Gerechu barcimi ayirraduwiinni fulannoha hincilaallote gede xawannoha heeshshote wayi xashsho leellishie. Kuni wayi katamunnita lowo doogo hige lolahanno. Waaho lamenka widoonni dirunni 12 higge aganu aganunkunni laaltannoti heeshshote haqqicho no. Haqqichote daro gosa hursitannote. Kunni ka'a mayi gari rumono diheedhanno. Maganunna Gerechunnihu ayirradu barcimi katamu giddo hee'ranno. Soqqamaanosino magansidhannosi. Albasino la'anno. Su'misino albinsa aana hee'ranno. Kunni ka'a hashshu dihee'ranno. Mootichu Maganu xawisannonsa daafira caabbichu woy arrishshote xawaabbi dihasiisannonsa. Insano hegere geeshsha mookkanno. Hakkunni gedensaanni sokkaasinchu, Kuni qaali hawaqi'nannihonna halaaleho. Ayyaanasi himanaanote aanno Magani Mootichu shiima yanna gedensaanni ikkanno coye soqqamaanosira xawise leellishanno gede sokkaasinchosi soyi yiie. Yesuusino, Kuneeti ani rahe dayemmo. Kunni maxaafi giddo nooha himanu qaale agadhannohu baraarinoho yii. Konne coye macciishshoommohunna laoommohu ani Yohaannisiiti. Konne coye macciishshummonna laummo yannara leellishie sokkaasincho magansi'rate lekkasi hunda kumbuulummo. Sokkaasinchu kayinni, Qorophi, togo ikkitooti. Anino atenna himanaano roduuwikki ledo kunni maxaafi giddo noo qaale agadhitannori ledo soqqamaanchona Maganoho kumbuuli yiie. Ledeno, Yanna mule no daafira kunni maxaafi giddo nooha himanu qaale dibbe cuffooti. Bunshe assannohu bunshesi assolla, batte loosannohuno battaawolla, dancha loosannohuno loosolla, qullaawuno qullaawa ikke heerolla yii. Xaano qole, Kune ani rahe dayemmo. Mittu mittunkura loosisi garinni aammora loosisi gumi anewa no. Umihunna goofimarchunnihu, albihunna gedensihu, hanafonnihunna jeefonnihu aneeti yii. Heeshshote haqqicho laalo itatenna waalchuwate widoonni hige katama ea dandiitanno gede uddanonsa hayishshidhannori baraadhinoreeti. Woshshu suudiri, bittannori, foortannori, manna shitannori, kaphu maganna magansidhannori, kapho baxxannorinna kaphu looso loossannori baalu katamaho gobbaanni gattanno. Yesuusi, Ani konne coye farci'ranno gede sokkaasincho'ya beetekiristaannate soommo. Ani Daawiti rumushshootinna isi sirchooti, soodimaroho xawanno bakkalchooti yii. Qullaawu Ayyaaninna idayicho Amo yitanno. Macciishshannohu baaluno Amo yoo. Goorinohu baalu dawo. Hasirihu baalu heeshshote waa mittoreno baatikkinni calla adho. Kunni maxaafi giddo borreessinoonniha himanu qaale macciishshannoha baala qorophisiiseemmo. Ayino kunni qaali aana mittoreno lediro Maganu kunni maxaafi giddo borreessinoonni qoomama ledannosi. Ayino kunni maxaafi giddo borreessinoonni qaali aaninni mittoreno xeisiro Maganu kunni maxaafi giddo kulloonni laalo heeshshote haqqichotanna qullaawu kataminni iillitannosi kaayyo xeisannosi. Konne coye farci'rannohu, Ee, rahe dayemmo yaanno. Amee'ne. Mooticha Yesuusa, amo. Mootichu Yesuusi elto baalunku ledo heedho. Amee'ne. The Bible text has been taken from the Sidama Bible, property of the Bible Society of Ethiopia, all rights reserved.